Mông anai Jrai New Free bơni ta ƀă anih ta ƀă blai, mơi hơ̆k mơak ƀing ih sem lăng, laih dơ̆ng ƀing ih hmâo tui tơña kơ bruă jing hrơi anai, jing lăp hrơi tơjuh, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kơ mơi hmâo hrơi mơnit mông dŏ pơtač kơ tơlơi mơthưr brơi kơ ană čar kơmar, ƀuôn sang Đêga ta dŏ čŏk hia, dŏ hăng tơlơi rơngot hning, yua kơ bruă lŏn ala. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbui ayŏng adơi ah, plơi pla, ƀuh lŏm ta kơ tơlơi phun tak, tơlơi hơdip ană mơnuih. Rĭm čar, tơlơi hơdip ta, tơlơi truh phara, đa tơlơi truh tơ anai, đa tơlơi truh tơ adih. Anŭn anai blung hlâo kơ ta mrô sa ta dưi kiăng ngă bruă mơkŏn, mrô sa ta khăp kơ ană ƀuôn sang. Khăp sang anŏ ta pô hlâo. Anŭn kah ta dưi ngă yơh kơ bruă mơkŏn. Tơdah sang anŏ ta pô ta ƀu thâo čang ôh, ayŏng adơi ta ƀu thâo jum ôh, ta lĕ thâo khăp pô mơkŏn, tơlơi anŭn mơ̆ tleh mơ̆ mĕt wa ah. Yua ră anai tar ƀar anih ta ƀă kuar, ta hmư̆ laih. Jring jre đĭ pơhnar. Pă anŭk nao, pă anŭk dŏ ƀuh Yuan, dŏ ngă mơneč krah dră. Tăp năng ñu plư amăng pran jua, tăp năng ñu plư amăng bruă mă, tăp năng ñu plư kơ lŏn ala, tăp năng ñu plư anŏ sang. Lŏm ta, ayŏng adơi ah. Anŭn hă anai tui ta ƀuh anai, kơ tui kơ anih kring Pleiku, kâo hmư̆ gah anih Pleikô, hmâo ruă rơwe kơmơi lŏn ala ơi yă gơ̆, đưm đă lŏn amĭ ama gơ̆, đưm đă lŏn hlâo dih lu pơmă. Lŏn Yuan yua mặt đường, lŏn anăp lan anai yơh. Lĕ hĭ luh Hoàng Anh Gia Lai mplư. Anŭn yơh Hoàng Anh Gia Lai mplư tơ ñu hiư̆m pă brơi mơi ngă čang jai. Lŏn anai. Brơi mơi ngă čang jai ih pla răng ră anai ih dŏ ngă yơh. Pơdai, ƀôdah kơtor, ƀôdah rơtă ñu lĕ. Ră anai, anai brơi ih pla kơsu anai lĕ, mơi brơi phơ̆n ih anai. Brơi prăk kơsu ih ƀơ̆ng mơ̆, prăk kơtor ih ƀơ̆ng mơ̆, phơ̆n mơi lô brơi, ia drao mơi brơi, anŭn lĕ tơ gơ̆. Anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ luh jal tăm yơh. Jao anai kơ lŏn, Yuan ngă brơi, pla brơi, 10 héc. Pla đang kơsu. Anŭn anai Yuan, Jrai tơlơi pơhiăp Yuan iâu cướp trắng trợn tăm yơh. Ha thŭn ñu ka mă, dua thŭn ñu ka mă. Tơ kơsu ñu prŏng. Mông anŭn lĕ ñu lĕ ƀu djơ̆ lŏn ih dơ̆ng ta, ayŏng adơi ah. Mông anŭn lĕ lŏn nhà nước yơh. Mơ̆ng kơsu anet anŭn lĕ mơ̆ng ha thŭn, dua blan, klâo blan glăk čăt đĭ anŭn lĕ ñu lĕ kơsu. Ană ƀuôn sang thâo tơlơi abih bang nhà nước đào tạo công ăn việc làm ñu lĕ. Truh kơsu prŏng klâo thŭn pă thŭn hiư̆m pă, mông anŭn lĕ ƀu djơ̆ kơsu anŭn lŏn ană ƀuôn sang tah lŏn kơ ñu yơh. Anŭn mơ̆ng hlâo dih, mĕt wa, ta ƀuh laih mơneč Yuan. Ñu plư hai ƀu mă yơh, ñu plư ta ƀu thâo krăn ôh tơ ană ƀuôn sang lĕ lĕ luh tơ ñu. Tơdah ih dŏ giăm ñu, ñu brơi ih đom nưh kơ ñu. Ñu kiăng ih kiăng kan sĭn, ñu brơi kan sĭn kơ ih, ih kiăng sum ao čut, ñu brơi sum ao čut, ih kiăng brơi ƀơ̆ng, ñu brơi ƀơ̆ng kơ ih, kiăng ñu pai, ñu brơi pai kơ ih. Ƀu djơ̆ ñu brơi đuč đač ôh ană tring ah, ñu brơi hlâo, ñu brơi kơ ih, ñu lăng pô hlâo. Ñu lăng hiư̆m pă sang anŏ ih hmâo lŏn mơ̆. Laih tơdah ih ƀu hmâo lŏn hiư̆m pă lŏn sang ih prŏng mơ̆. Mông anŭn ñu nao pơ ih iâu amĭ iâu ama. Tơ anŭn kơmơi mơtă nanao kơ ană ƀuôn sang ta ră anai hmâo iâu kơmơi gah kring Pleikô dih. Hmâo pla kyâo bơr. Ih ƀuh yơh. Hnơ̆ng kơ pô kơ pla kyâo ƀa lơi anŭn hmâo yơh, Jrai ta Yuan iâu ƀa lơi, ta lĕ kyâo bơr yơh. Kơ pla kyâo bơr hmâo. Hmư̆ ñu lĕ lĕ luh ñu anai hiư̆m pă. Brơi ñu pla kơsu yơh. Mơ̆ng pla kơsu hiư̆m pă, truh prŏng ră anai hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ mơ̆, ñu brơi ană ƀuôn sang kuah. Mông anŭn ñu lĕ lŏn nhà nước ñu iâu công nhân mơkŏn yơh anŭn mă bruă. Ñu kăn yua lĕ ih, ih pô, ih pô. Anŭn ta kiăng nao mă kơ lĕ lŏn anai hiư̆m pă ñu tơña ƀiă đô. Ƀiă đô ană ƀuôn sang ta hmâo, brơi pơ xã, xã lĕ ñu lĕ hiư̆m pă ƀiă đô abih hăn laih. Yua ƀu hmâo nao đóng thuế ƀơi krŭk kơna. Lŏn ƀu thâo mă kơ lĕ dơ̆ng tah. Tơdah ih kiăng đóng thuế kơ lĕ ƀiă đô ih anai lĕ. Lu ƀiă ñu lĕ lĕ. Lăm sa sào ñu mă 50 triệu. Ih ƀuh yơh. Đóng kơ lĕ ƀiă đô ih. Pơ ană ƀuôn sang lŏn prăk păt mă 50 triệu lăm một sào ih đóng kơ lĕ ƀiă đô anŭn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi mơneč ană tring ƀuôn sang ta lĕ ta ƀuh. Đah đong ta mơ̆ Yuan ngă kơ ta ayŏng adơi plơi pla. Ta ƀu bĭt lŏn pĕ lŏn nao lŏn hơdip ôh. Anŭn tơña ră mơi lĕ hiư̆m pă pin lĕ. Jal kiăng bruă mơi ƀu kiăng dŏ hăng Yuan tah, Yuan pơdjai mơi lu yơh. Anŭn kâo tơña kơ ñu lĕ, ñu lĕ yua mơ̆ng tơlơi hma. Tơdah ih đom hnưh ñu hiư̆m pă, ñu brơi ih nao mă bruă Arab Saudi anai. mă bruă Bình Dương, Đồng Nai ñu hlâo brơi mă rai. Prăk đĭ dêh ñu mơ̆ brơi ih nao. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn, mơi ƀuh ră anai lĕ, abih bang ană čar kơmar ta brơi ih sa ai. Brơi thâo khăp ih čai. Brơi thâo blir, mă ih thâo blir thâo khăp răng ih anai yơh. Yuan anai mă ih kiăng mă lŏn ih khŏm pơƀut. Tơpul hơbĕ gơ̆ tuh ih wŏk, arăng wŏk ñu mơ̆n. Ih nao wĕ, pluh wĕ, pơnăp. Ñu ƀu dưi wŏk ih ta. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu jing arăng či djru brơi kơ bruă lŏn ala ih mĕt wa. Yua dah mơnuih tar ƀar lŏn ala lĕ arăng ƀu djơ̆ arăng mă bruă pơkă đuč đač ôh, arăng ƀu mă bruă ƀu djơ̆ arăng hmư̆ hiăp ôh, arăng ƀuh bruă ngă. Arăng thâo djru brơi kơ ta yơh. Kơnơ̆ng ta hiăp ta lĕ đuč ƀuh Yuan tŭ juă kâo lah, Yuan mă lŏn ala kâo lah. Samơ̆ tơlơi anŭn thâo mă tañ arăng djru phŏng ôh. Arăng ƀu thâo djru kơ ta ôh. Ih khŏm brung, arăng ƀuh mơnuih ƀu tơlu hmâo pơtŏng tơl, pơčăm pơpiêng. Laih dơ̆ng, pô anai ngă, pô anai, pô anai ngă, pô anai. Mơ̆ng anŭn tăm yơh. Ñu yua pô phat kơđi Liên Hợp Quốc arăng trŭn tơña mă bruă hăng ană ƀôn sang, pô phŭn pô lŏn, laih dơ̆ng hăng ƀing phung tuai. Phung tuai lĕ ƀing tuai Yuan anŭn mĕt wa. Yua anŭn hrơi anai kâo mơi kiăng pơtă brơi ană mĕt wa khua mơduôn plơi pla anih ta jĕ mơi tŭ. Hrơi juh hrơi tơ pơtač tơlơi yet lê. Ruă ruê wĕt ană čar kơmar ta ƀuh tơlơi mơneč Yuan. Ƀu djơ̆ đơi, ƀuh kâo pô anŭn kâo thâo laih. Yua kâo thâo yơh, kâo tơbiă đuaĭ hĭ kâo ƀu dưi hơdip ôh. Ƀơi lŏn sang anŏ kâo pô. Kâo ƀu dưi hơdip ôh, ƀơi hma pơdai lŏn ala kâo pô ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo tơbiă đuaĭ pơngao. Kâo thâo tơdah kâo dŏ ƀơi lŏn sang hlâo tơ kâo či djai mơ̆n. Kâo ƀu djai ôh mơ̆ng tơlơi prăk kăk, kâo djai mơ̆ng tơlơi ñăm djai mơ̆ng tơlơi ia drao. Kâo ƀu djai mơ̆ng ia drao, djai mơ̆ng tơlơi tơl dêh. Lŏm ta kơ ñu ngă. Anŭn mĕt wa. Yua mơsĕ tui anŭn, kơ mơi pơtă kơ lĕ mĕt wa ană mơ̆n ayŏng adơi plơi pla ƀing ih dŏ ƀơi pla tơngan arăng. Kơnơ̆ng tơlơi anai ƀing ih mơgôp đuč, ih tui kơ mă kơ lĕ lŏn. Kơnơ̆ng ih mơgôp đuč, Yuan ñu thâo rŭng huĭ kơ ih. Kơnơ̆ng ih thâo pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Anŭn kah, arăng tui yơh, arăng thâo pơkra tơ. Wơ̆t kơ mơi dŏ mơ̆ng anai, mơi hmâo tơlơi pơhing mơ̆ng tơ ih mơ̆n. Mơi thâo pơdah. Tơdah ƀu hmâo tơ ih mơi kăn thâo ngă sa mơta kơ ôh. Anŭn ayŏng adơi ah. Yua anŭn anai mơi pơtă anai tơlơi yet lê, ruă ruê. Bruă đĭ čar. Ñu hmâo mơ̆n ôh. Bruă đĭ čar ih thâo laih, ta thâo lŏn ta ih hmâo pơphŭn, pơphŭn lŏn ala. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Brơi ta ană ƀôn sang thâo hiăp sa jơlan. Ƀu kiăng dŏ hăng Yuan ôh. Yuan dŏ hăng ta sui thun laih. Pơdjai ană dăm, pơdjai ană dra ta. Pơdjai ơi yă, pơdjai kơnung djuai ta mĕt wa. Hơnai Yuan ñu lăng ană ƀôn sang Jrai ta hiư̆m pă dân tộc ngu ñu lĕ. Tây Nguyên ngu ñu lĕ. Ƀu thâo phô ôh ñu lĕ. Tui hlơi ñu kiăng ngă. Yua kơ lĕ ñu lĕ ta ngu lĕ. Ñu rơkâo lŏn ta brơi kơ lŏn. Anai yơh. Tui ñu ngă mơneč ta ôh mơ̆ thâo. Ih ƀuh ñu, ƀing Yuan sĭ nong mơnơ̆ng nŏ dăm gơnam, sĭ kan krô ñu, sĭ ia mam ñu, sĭ sŭp ñu, ñu nong mơ̆ng plŏk plơi pla. Đa sang anai ñu brơi dŏng hơbăt brơi, đa sang dih hơbăt brơi. Ih ƀu hmâo ñu brơi ih mă mơ̆, ih dŏng yơh, dŏng yơh. Djơ̆ hrơi ñu tĭng ñu tơña yơh. Tơ anŭn Yuan. Dram gơnam ñu ƀu thâo brŭ, ƀu thâo gơ̆t ôh sĭ, brơi mă gơnam brŭ mơ̆ či lĕ gơnam hiam. Ñăm tam ñăm sĕ mơ̆ ñu sĭ ră anai. Ih ƀuh yơh. Tơlang pui ñu anŭn hơwăt čuh dua wăt čuh dŏ riă anŭn nao mơ̆ng gŏ anai yơh. Lăm hơwăt čuh ñu blơi, hrơi ñu blơi anŭn hơwăt čuh kah ñu abih ñu sĭ tơlang pui ñu anŭn. Mơ̆ng gŏ ñu ngă sŭp anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng Yuan iâu ñu ta lĕ ñăm hra rŏk ñu Yuan iâu anŭn, rau song ñu anŭn. Pruih anai, pruih anai ia anăm yơh. Ia anai ia kích thích mơ̆. Rau ñu ih blơi anŭn lui, ñu lui mơ̆ng tủ ñu anŭn hiư̆m pă. Hơwăt čuh đa hơblan. Ƀu thâo ñot, ƀu thâo tliu ôh. Mơ̆ng anŭn anai ƀôn sang ta anai hiư̆m pă. Ƀơ̆ng sơmen, sơmen, đa ruă ung thư, ƀuh yơh. Đa bệnh đái đường. Đa lu tơlơi ruă mơkŏn, ruă hlung sơi. Ƀu hmâo hơdip sui ôh ană čar kơmar ta anai, ƀuh yơh. Đa 30 thŭn, 40 thŭn djai yơh. Ñŭt ñu ƀing war rơngiao dih kar kaĭ mơ̆ glĕ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng čar Mi dih glĕ wa Việt Nam, glĕ lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng ñu ngă jrao ăt djai mơ̆. Yua kơ lĕ pơjeh Yuan anai mĕt wa. Ñu ƀu hmâo tơlơi khăp. Ñu ƀu thâo pơđĭ tơlơi phiăn mơnuih ôh, kơnơ̆ng ñu thâo prai đôč. Ñu nao pơtai ƀuh xây dựng ta, hmâo xây dựng ôh, ñu nao ƀơi čroh ñu prai čroh mơ̆. Ñu dŏ ƀơi pơtâo ñu sĭ tơlŏ pơtâo. Ñu dŏ ƀơi čư̆ ñu prai čư̆ mơ̆. Ih ƀuh, ñu dŏ ƀơi hnoh ia ñu pư̆ hnoh anai ia mơ̆. Prai abih lŏn ala ta. Hơnai ta kơ ƀuh yơh ƀor pơtâo mơ̆ng atur lŏn dơ̆ng. Anŭn tơlơi mơ̆ pơtă anai lĕ mrô sa mơi čang tơ ih sa ai. Sa gơ̆p. Ană tring, gŏp plơi pla. Yuan mă hmua pô anai ƀing ih khŏm nao pih plơi. Yuan pô anai ih khŏm nao pih phung ih. Pơkơdơ̆ng bĕ. Anŭn kah arăng thâo mă bruă brơi. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng lĕ Yuan mă lŏn mơi, Yuan mă lŏn mơi anŭn lĕ arăng nao kra thâo kra ôh. Khŏm hmâo rup. Anŭn kah. Anŭn mơi hiăp biă mă mĕt wa. Tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ mơi rơ̆k rơ̆i plư pơgô̆ tơ ih ôh, brơi ih thâo pơñen. Tơlơi anai. Anŭn Jrai New Free mơčih kơ mĕt wa ah ƀôn sang hrơi mơta anai lĕ pih prăng ană ƀôn sang sem dlăng. Rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih hmư̆ thâo brơi mơ̆ hmâo pran jua hơ̆k mơak pơđung đĭ nao tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing sem dlăng.